Hadirin hadirat, gangkanna ero alena paimeng Nabitta naompori toni pikkirang. Tappa pole mompo pikkirang Nabitta, ini wahyu dari Yang Maha Kuasa. Apa makkeda memeng itu Korang, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Iyatu sitongenna bicaranna alena tu Nabitta, tasengngame makkeda bicara tolino biasa pada idi, idi. Makkedai Korang idi, denrero, de'tu gaga napau Muhammad sangadinna wahyu iyatu, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." De'tu nattutu pero Nabitta. Beliau berbicara bukan hawa nafsunya itu, terkontrol oleh wahyu. Jadi ku engka napau Nabitta, Puang Allah Ta'ala tu podangngi nengka naisseng apa. Itu Nabi de' nawedding mattutu pero pada idi ammengnge to sama ede. Aga napau Nabitta ro wettu, makkeda Nabitta, "Hal indaka syai'un minal Qur'an?" Engka gambo Korang murapi? Bettuanna iyaro riolo makkeda, engkaga Korang murapi, engkaga Korang muisseng mubaca? Apa iyatu riolo, ka de' naibaca Korangnge, yapalai. Ya, makkukku, jadi mate meni tu Nabitta nainappa Al-Quran itu terkodifikasi dalam bentuk mushaf. Nah, iyanaro di imana narapi makkukkuangnge, wettunna Nabitta riolo de' gaga makkutu. Jadi narekko ero sahabat makkeda mangaji, makkapala itu. Apa de' gaga baca ro riolo Korang. Wettunna tu Nabitta. Hadirin. Jadi, engka mua Korang muapala? Naponi makkeda, "Na'am, faqad qara'tu suratan kada wa kada." Bah, engka tongeng mua, uwapala mua surah kuangnge, surah kuangnge. Makkeda Nabitta, "Ankahtukaha bi suratin kada wa kada." Ko makkutu pale naseng, upasilaibiningengno. Iyahe lapong makkunrai sompana, iyanatu surah muapalae. Iyanatu surah muapalae. Jadi Al-Quran dijadikan sebagai mahar itu sudah terjadi pada masa Rasulullah. Jadi, iyatu yasengnge sompa pale, de'na makkeda waramparappa. Ya, waramparappa de', yang namanya mahar tidak selalu dalam bentuk materi, boleh saja dalam bentuk jasa. Makkeda iyatu Korang muapalai, pagguruanni matu indo anakmu iyatu, iyanatu sompamu. Lagi rippenna. Hadirin, ko makkedaki malebbi kero, malebbi ladde. Kega malebbi Korangnge na pangeng-pangeng? Kega malebbi Korangnge na galungnge? Kega malebbi? Seddi angke lino, seddi angke ahera. Kipaddambangi lino na ahera, kega tasi malebbi? Hadirin hadirat. Jadi, saya sellekku, ita ero gadi, batena mappelomo agamata. Jadi, ini hadis sahih. Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Muslim dan bukan hanya dari beliau, juga dari jalur sanad yang lain. Jadi, masse pahanna haddese makkeda, pertama, ritujunna yasengnge sompa maladde mappelomo. Yang kedua, ritujunna yasengnge sompa tidak selalu dalam bentuk materi, boleh dalam bentuk jasa. Kemudian yang ketiga, inilah yang inti kaitannya dengan bacaan kita, makkeda iyatu yasengnge pale madduta tidak selalu laki-laki melamar perempuan, boleh saja perempuan melamar laki-laki. Iyanahe napalemba Pangulutta Umar bin Khattab. Wettunna janda Hafsah e, masare mita anakna janda. Makkeda, "We, kasi, iga nawedding pubaine iyahe anakku e, janda ro." Jadi, makkeda sesanna to panritata, kewajiban untuk menikahkan anak itu bagi orang tua tidak hanya untuk anak laki-laki, juga anak perempuan. Nah, itu dalam satu riwayat dikatakan, "Man ruziqa lahu mauludun falyuhassin ismahu wal yu'addibhu wa yuzawwijhu idza balagha rusydah." Ya. Makkeda, nigi-nigi tau iwinrukeng wija, menurut riwayat ini, engka tellu kewajibanna. Pertama, napakessingi asenna anakna, yang kedua, napakessingi didikanna. Ya, hendaklah dia mendidiknya dengan sebaik-baik. Ya. Pendidikan yang ya, berikan kepadanya. Taro laloi naajara iyaro anakna, pakessingi ajaranna. Ya. Terus yang ketiga, narekko narapi rapi'na, idza balagha rusydahu falyuzawwijhu, taro laloi pabbatattau. Aroane makkunrai. Ya. Itu yang pada umumnya kita pahami, iyaro narekko aroane, ya, ipabbaine, ko makkunrai ha? Makkeda, ko makkunrai attajengi mi, makkunrai didi, ko makkunrai nasi attajengi mi. Narekko itangai iyahe syariat ede, aroane makkunrai pada-pada hanya sarai. Hanya saja, iyatu nakko aroane, alena lo sappa. Kungkana matu naruntu, lisuni mappetanga. Di, lisuni mappetanga. Ero kessinna, lisu petanga ri tomatoanna. Iya tosi ko makkunrai kessinna, ambo'na lo sapparengngi. Ya, ambo'na lo sapparengngi. Engkana naruntu napetangngari anakna. Makkuro, di? Tapi yang kedua ini biasanya, ya, de'pa napalemba ini aro. Nah, de'pa napalemba. Makkeda toi sesana tu panritata, iyatu kessinna narekko idi lo massappa, kairo ipitte-pitte iyaro. Pitte-pitte makkeda kega-kega isitujui, iyanaro ilokkai. Nah, narekko mattajekki, sembarang lokkaiki matu. Nah, kungkana matu lokkaiki, loki tarimai, maure toki seddi, loki tollai, matane toki seddi, taccipiki. Nah, itarimai. Ai, de'pa sedding nalalabbi akkalengnge. Ya. Loki danna tollai, mita toki, jaki de'na gaga mati munri. Taccipiki to. Makkeda itu panritata sesa. Kessinna tu narekko idi lo sappa. Apa ku idi lo sappa, ipitte-pitte makkeda, iyaro sedding nala akkalekku lokkani. Kua de' natarimaki, ajaki nengka petturengngi, mungkin ada yang lebih baik dari itu. Akkitaki. Ini lanjutan ceritanya. Iyaro pangulutta Umar bin Khattab, nah, nasaba iyaro denre makkeda masarai mita anakna janda, lokkani sapparengngi makkeda iga wedding pubaine. Tappa alena ha yolo pangulutta Umar bin Khattab naleppo. Na iyaro pangulutta Umar bin Khattab, kattongkana benena. Nah, iyaro naera. Sesellekku, ajaki nengka salah paham. Iyaro meriolo yang namanya poligami itu sesuatu yang biasa. Sesuatu yang biasa. Bettuanna iyaro meriolo wettunna Nabitta kungka roane eppa indo anakna biasa. Bahkan, sebelum Rasulullah membatasi jumlah poligami ini, engka tasseppulo indo anakna aga. Biasa de' natabbangka. Iyapa tu idi makkukkuangnge, ku takko engka tau dua indo anakna, tappa meme, tappa marukka, tappa maroai bicara. Idi makkukkuangnge, iyaro meriolo de', de'. Jadi, iyanahe sesellekku. Pangulutta Umar bin Khattab, astagfirullah. Pangulutta Umar bin Khattab, alena pangulutta Utsman bin Affan. Iyaro naleppo. Iyaro nalepporo. Iyaro lokka naddutai. Napodangngi makkeda, "Ya Utsman, in syi'ta uzawwijuka Hafsah." Ya. Utsman, narekko musitujuiwi, narekko musitujuiwi, upasiala sisekko Hafsah. Maga musedding. Utsman, kega pada, narekko ero bahasata idi, kega pada ro narekko idi sisenna, ya. Idi sisenna kasi carinnaiwi ro Hafsah, ya. Kega pada. Makkeda Pangulutta Utsman, taro mi yolo pikir-pikiriki. Ya. Taroka jolo nasaba pikir-pikiriki dua tellu penni, pikir-pikiriki ge makkeda maga. Nah, iyaro ku makkiro bahasana, kan maddua-dua iyaro itajengnge di, itajengngi jaji, itajengngi de' najaji. Jadi dua tajengngi seddi poleki. Tapi ipattongeng. Apa? Jakkenra elo jolo istikharah, mappipitangnga ri Puang Allah Ta'ala, makkeda maga-maga. Nah, jadi mattajeng-tajengngi Pangulutta Umar bin Khattab. Wah, naliweng iyaro duangngesso tellungngesso. Siruntu'ni Pangulutta Utsman bin Affan sibalena Pangulutta Umar bin Khattab. Kede magani tu? Makkeda jolo-jolo naseng. De'pa gaga kapang jolo parapikekku mabbaine iyahe. Cedde-cedde naseng de'pa gaga kapang jolo. Iyaro kasi pangutta Umar bin Khattab la kecewa ni. Apa tania ro natajeng. Tania ro natajeng, de' napasitinaja alena makkeda itolak lamaranna. Apa sahabatna siseng. Sahabatna siseng. Nappa iya anakna Pangulutta Hafsah radhiyallahu anha, ya, seddi makkunrai bettuanna, natassakkari mupa pakkita, ya, natassakkari mupa pakkita. Hadirin, Umar bin Khattab de' napettu rennu. Lah, lokkasi naera Abu Bakar As-Siddiq. Ya, tongkati indo anakna ya. Iya siro naera. Makkeda, "Ya Aba Bakr, uzawwijuka Hafsah in syi'ta." Upasiala sisekki naseng sibawa Hafsah narekko tasitujuiwi. Magani. Nah, uttunna yera ero pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, la de' nennu. De' nennu. Jadi, iyaro wettunna de' nennu ro, iyahe pangulutta Umar bin Khattab, de' naisseng makkeda, elo igaro, siaiga, apa de' gaga ennu. De' gaga ennu iyaro. Wettunna ipodang. De' to nakkeda ciaka, de' to nakkeda ba, tajeng yolo pikir-pikirki, makkedai pangulutta Umar bin Khattab, wasengngi kecewaka nataro Utsman, lebbi pa kecewaku nataro naseng Abu Bakar. Apa de' siseng gaga ada napodangka. Jadi akkaduaniro kecewa. Jadi, iyatu pai narekko lokkaki maddutai na de' natarimaki tauwe he. Ai, mabiasa memang mayatu. Jadi, akkitaki matu apa hikmah di balik itu semua. Itolla iku pangulutta Utsman bin Affan, itolla siku pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, na de' napasitinaja alena itolla. He, tapi manengka itu yang terjadi. Nah, inilah kehendak Yang Maha Kuasa. Aga ngare pattujunna Puang Allah Ta'ala matu ya. Toli ni mappikkiri, mappikkiri pangulutta Umar bin Khattab, makkeda magani kasi'na. Nah, nompori pattuju. Alena siseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam naleppo. Alena, na iyaro Nabitta siagani indo anakna rottero. Ya. Hadirin hadirat. Jadi, alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yang jelas purani newa siala Aisyah. Purani newa siala Aisyah radhiyallahu anha, apa iyatu Sauda sikira-kira 3 taummi iyaro purana siala Nabitta kasi'na mate. Iya mettomi tu Khadijah radhiyallahu anha malampe-lampe assilebinna sibawa Nabitta, apa 25 taung imonrinna ro de'na gaga rapi 25 taung. Iyana he Hafsah radhiyallahu anha, nah, wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ileppo ku pangulutta Umar bin Khattab, ipodanni makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, purani upeddarai Utsman." Na de' pattujunna, pura toni naseng upeddarai Abu Bakar As-Siddiq, na de' gaga ennu, kega pada kudi sisenna. Kega pada kudi sisenna. Iyaro kasi ale malebbina Nabitta taccipi'ni. Apa engka tu sipa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam liwe', liwe' lebbi'na. Iyatu Nabitta de' siseng nelo pasilaingeng itu sahaba'na, de' nelo tu. Makkeda Rasulullah pilih kasih dengan sahabatnya, tidak. Tidak. Gangkanna iyatu sahaba'e, iyatu sahaba'e naseng maneng itu alena kaminang mareppeki Nabitta. Ya. Iyatu gare sahabat itu naseng maneng alena kaminang mareppeki Nabitta. Onro accana ro Nabitta ro mewa silompolo sahabatna. Beliau pintar untuk berbagi rasa, berbagi kasih kepada semua sahabatnya. Jadi iyaro sahabat e de' gaga naseng alena bela pole ki Nabitta, naseng maneng alena mareppeki Nabitta. Nah, jadi iya Nabitta kan pura napubene anakna Abu Bakar As-Siddiq, iyanatu Aisyah radhiyallahu anha. Engka si pangulutta he Umar bin Khattab maddoroangngi anakna. Jadi narekko ipasoro iyaro, maga kira-kira ro, de' to nakecewa. Nabitta nalitutu ladde perasaanna sahabatna kecewa mai. Lah, natarimani. Jadi, Nabitta natarimani. Nah, jadi, wettunna naro ipasiala Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan Hafsah, nah, ketika keduanya ini berwalimah, engkani ro mai pangulutta Abu Bakar As-Siddiq lokka siaraiwi. Ipassalama'i. Makkeda, Umar, wisseng ladde tu mbo makkeda, kecewako tu biasa wettukku naseng mupeddarai, na de utangke'ko. Kecewako tu wisseng. Wisseng ladde tu biasa makkeda, wettukku mutangke, de utari, aga senna, wettukku mupeddarai na de utangke'ko, kecewa laddeko. Nah, tapi kekecewaanmu yang dulu itu sudah terobati. Hah? Sudah terobati dengan kebahagiaanmu hari ini. Nala deceng biasa de utangkekko, apa bennengnge iya pubaine anakmu, de'na najaji hukumanna tu Nabitta. Nah, iyaro hikmahna, hadirin hadirat, iyaro fae pattujunna Puang Allah Ta'ala ro, naipabboko atinna pangulutta Umar bin Khattab, makkutoro Abu Bakar As-Siddiq. Iya lalo pangulutta Abu Bakar As-Siddiq de nennu apa, iyaro peneddinna pangulutta Abu Bakar As-Siddiq sitongenna macinna mua. Macinna ladde pubaine Hafsah. Magi pae na de nennu. Makkihe. Iyaro pangulutta Abu Bakar As-Siddiq pura nengkalingai Nabitta narampe-rampe asenna Hafsah. Jadi kuniro napahang, tappa natikkengi ro akkatta Nabitta makkedai, Nabitta macinna-cinna ro pubaine Hafsah ro. Sisenna alena ipeddarai ecei. Onro ladde'na ro pangulutta Abu Bakar nahargai peneddinna Nabitta. Iyapa tu idi biasa, de'na gaga aseng makkuro. Bahkan makkabettangi, de gaga aseng makkeda sipalaloki, de gaga aseng makkabettangi. Pada cei lumba. Nah, narekko pada engka pattujunna, iya pangulutta Abu Bakar Siddiq makkeda, ai, pura rampe-rampe seddikku Nabitta, jolo-jolo tari masenna, nasorokipi matu Nabitta. Jadi, napodamui pangulutta Abu Bakar Siddiq, alena pangulutta Umar bin Khattab makkeda, Umar, pura wengkalinga Nabitta tu biasa narampe-rampe memeng Hafsah. Jadi, iyanaro ucia naseng pole pattujunna Nabitta, bennengngi nasoroki Nabitta, de tekku mupebenena naseng Hafsah. De tekku mupebenena, de ucecce na de wennu. Hadirin hadirat, saya selekka maneng tadi. Jadi, kunihe mega ladde hikmah ro dingi ceppu di. Pertama ero denre makkeda, itedderi ero paheng makkeda, iya tu pale idi aroanewe, de'na toli maddutami, wedding tokki addutai. Iya tu pale makkunraie, de'to natoli addutai, wedding to alena lo madduta. Paimeng idi hatu ambo ana'e narekko engka na makkunraitta toli tajeng, tajeng makkeda, magi na de'gaga pole he. Dede. Mattajeng ki mattajeng na de'gaga pole. Idi siseng lo sappa. Na masitta makkappo. Daripada monroki mattajeng, mattajeng na de'gaga pole, idi siseng lao. Sappa-sappa nerita. Di, jakki hate, temmasarami na de'gaga pole. Magi tasiki. De'pa narulle mola. Jadi, mabiasa ladde tu idi sami sellekku engka liwe kessinna, tapi ipusiri. Engka to liwe ja'na, yala tarompokengngi, sigilingengngi siritta. Biasa makkuro. Engka liwe ja'na menurut tangnga agamata. La nala tarompokengngi. Ya. Engka matu liwe kessinna, makessing ladde mua menurut tangngana agamata. Iya napusiri. Nah, jadi mabiasa ladde iyatu siritta sala onro, tanyonrona nonroi. Anu madeceng matu napusiri. Contohna maka, maede tama masijie, masiri-siri ka. Masiri-siri ma masijie. Sitongenna iyaro iya makessingnge masiri-siri ki ku de talao. Aja tosi na masiri-siri ki lo masijie. Iyaro. Jadi iyanaro siri tanyonrona nonroi. Nah, rasa malu yang diletakkan tidak pada tempat yang tepat. Hadirin. Nah, kemudian hikmahna ro sai sellekku, hikmahna ro sai sellekku makkeda, narekko deceng yoloi naluru engka hambatang, ajaki namasitta pettu rennu, pada-pada ro denre. Apa mabiasa ladde narekko lokkaki madduta, la de natangkeki tauwe, sabbaraki. Mungkin ada yang lebih baik dari itu. Akkasala siki lagi. Ya, tapadeceng paddoangetta, iyatu biasa narekko tappa la natangkeni. Aga senna, ajeppuini makkeda, ai, naulle tona kapang makessing. Engkaro hikmana, magi nengka Puang Allah Ta'ala ku ka natiwi. Agangngare ko matu addimunrinna. Imunri pitu matu nainappa manessa makkeda, nala deceng. La, magani benne kuki ro biasa taggala. Mesani makkuhe. Nala muro deceng biasa de' nitarimaki, ilolongenni iya. Makkuniro Pangulutta Umar bin Khattab. Nala deceng itolla'na ku Utsman bin Affan, nala deceng itolla'na ku Abu Bakar As-Siddiq, napumanettu ni ale malebbina Nabitta. Mancajini Hafsah ummahatul mukminin, indo'na tu mateppe'e. Subhanallah. Nah, inilah hikmah. Hadirin hadirat yang nariyolo kabani, imunri pamatuna isompungisi. Igasi imunrinna Hafsah, insyaallah pengajiatta pasti munri matu. Allahu a'lam. Kapakkutana. De' to gaga. Nah, ibaca di paddoangeng nasaba tama wettu. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما ثابتا. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم إنا نسألك كل ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والله المستعان وعليه التكلان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.